Ech sinn de Leonardo an ech kucken den Uelzechtkanal. De 17 Januar ware mir um Campus vun der Uni LU fir eis iwwer d'Medezinstudien ze erkënnegen. Dozou hu mer och de Professor Dokter Massa, Professer an der Medezin, interviewt. Wéi gesäit e Medezinstudium zu Lëtzebuerg aus? A firwat sollt een zu Lëtzebuerg Medezin studéieren an net am Ausland? Fir dës Froen ze klären, hu mir eis an d'Häerz vum Studium beginn, op d'Uni-LU an den Simul. Wat dat ass, dozou spéider méi. Mir kruten hei déifgräifend Explikatiounen zum Léiergang an eng gutt Idee dovunner, wéi Medezinstudenten hei am Land léieren a virun allem üben. Mee kommt, mir fänke bei de Grondlagen un, Wéi ass dann e Medezinstudium hei zu Lëtzebuerg opgebaut? De Professer Massa, Medezinsproff op der Uni LU, deen ënnert anerem de Bachelor mat developpéiert huet, erkläert. Wat een do ka soen, dat ass, datt de Medezinsstudium zu Lëtzebuerg net nei ass. Dat ass eppes, wat Enn siechzeger Jore geschaf ginn ass, fir jonke Lëtzebuerger eng Méiglechkeet ze ginn, hiert Studium zu Lëtzebuerg unzefänken an en éischt Joer ze maachen an dann op déi Aart a Weis kënnen direkt an d'zweet Joer am Ausland eranzekommen. Dat heescht, mir sinn ausgaange vun engem éischte Jor zu Lëtzebuerg, an dat ass och eppes, wat nach haut besteet, wou een och no deem éischte Jor, wann een et gepackt huet, kann direkt an d'Ausland goen. Engersäits ass d'éischt Jor e Jor, wou am Fong eng Mise à niveau an de wëssenschaftleche Fächer gemaach gëtt. Do gëtt Physiologie enseignéiert, Anatomie, Histologie, e bësselche Pharmakologie schonn, e bësselche Santé publique, e bësselche Statistik fir Medezinner. Et ass och wichteg, dass een e bëssen iwwer Ethik a Philosophie an der Medezin nodenkt. Do ass och e Module dofir virgesinn. D'zweet an d'drëtt Jor, do gëtt et direkt vill méi spannend, well do gi mer duerch déi verschidde Spezialitéite wéi Pneumologie, Kardiologie, Gastroenterologie an esou weider, wou mer dann e bësselchen d'Anatomie widderhuelen. Mee mer beschränken ons net nëmmen op dat normaalt Organ, mee mer kucken och, wat fir Verännerunge kommen, déi zu deene verschiddene klinesche Manifestatioune féieren. Sou vill zur Theorie. Mee komme mer mol zu eppes bësse méi Prakteschen. Dir erënnert iech jo sécherlech nach un de mysteriéisen Simul. Mee wat ass dat dann elo? Mir sinn hei am Simul, an der Unité de simulation. Simulatioun gëtt a ganz verschiddene Beruffer agesat fir den Training, sief dat bei de Piloten, mee awer notamment eben och bei de Medezinsstudenten. An am Fong ass d'Simulatioun geduecht, fir quasi eng Bréck ze maachen tëschent den theoretesche Coursen an de Stagen an de Spideeler. Simulatiounen also, an där gëtt et hei nawell e puer. Dëse Bildschierm hei zum Beispill mam Programm Body Interact setzt Studente virun e virtuelle Patient. Bon, elo gesi mer hei, elo hu mer e Patient virun eis, deen an den Urgencë quasi ass. Elo wësse mer zum Beispill, dass en am ieweschte Quadrant vum Abdomen wéi huet, lénks Säit zitt no hannen. Elo kënne mer hei de Monitoring eben umaachen. Da gesi mer effektiv eben, dass e Féiwer huet, respektiv dass en tachykard ass. Seng Sauerstoffsättegung ass net esou, wéi se soll sinn. An dësem Fall hei wier et warscheinlech ubruecht, fir vläicht en Ultraschall vum Bauchraum eben ze maachen. An do kann dann eben de Student, wann en dat dann eben scho gesinn huet, eng Differentialdiagnostik dann eben maachen unhand vun der, vum Examen clinique, deen e gemaach huet. D'Studente kënnen awer och déi eenzel Handgrëffer, déi et zur Diagnos a Behandlung vu Krankheete brauch, trainéieren. Duerfir ginn d'Mannequinen benotzt. Mat deene kann een nämlech méi ufänke wéi mat engem Bildschirm. Dann häls de eben hei drobber op d'Fosse anticubitale, dat heescht quasi op déi aner Säit vum Ielbou, ne? An du gees normalerweis eben, pompels de méi héich wéi dat, wou s de dovunner ausgees, dass den d'Systole wäert sinn. An dann duerno gees de ebe lues a lues eben hei d'Déngen opdréinen. An dann, wann s de bis ufänks e Geräisch ze héieren, dat ass d'Systole, dee Wäert, dat ass dann eben d'Systole. An dann, wann s de bis ophäls d'Geräisch ze héieren, dat ass dann däi Wäert fir d'Diastole. Sou einfach léiert een de Bluttdrock moossen. Et gëtt awer nach wesentlech méi sophistiquéiert Mannequinen, déi mer wäerte gewise kréien. Virdrunner awer wollte mer nach vum Professer wëssen, wéi et nom Bachelor weidergeet. Duerno kënnt een an de Master, da muss een awer d'Wallis paken an an d'Ausland goen. Do hu mer d'Zuel vun de Studenten op 33 gedeckelt. An dann déi, déi fortginn, déi ginn entweder a Frankräich, do hu mer 25 Plaze geséchert, an dann hu mer och nach 8 Plazen a Belgien. Da kann een also soen, dass déi, déi d'éischt Joer packen, Déi hu 85 Méiglechkeeten, fir iergendwou ënnerdaach ze kommen. Dat heescht, da si mer scho 6 Joer ënnerwee. Dat ass eréischt d'Hallschent. Da kënnt een an d'Spezialitéit. Dat ass mam Hannergedanke fir ech och vu Lëtzebuerg ze schwätzen, wou d'Spezialisatioun well an 3 Fächer méiglech ass. Dat ass Médecine générale, dat ass Neurologie an dat ass Onkologie. A wat elo am Gespréich ass, dat hutt Dir jo bestëmmt an der Press och matkrut, dat ass, dass nei Spezialitéite sollen derbaikommen. An déi zwou, déi elo an éischter Linn an d'A gefaasst si ginn, dat ass Pédiatrie a Psychiatrie, wou wierklech grouss Nout um Mann ass. Komme mer elo wéi versprach zu engem bësse méi komplexe Simulatiounsapparat. An dësem dubiéisen an zweegedeeltene Raum läit de Leonardo. Jo, hei ass dann de Leonardo. Do gesi mer zum Beispill, dass deen elo wéi e Patient an enger Reha do läit. Haaptberufflech trainéiert de Leonardo Studenten, a senger Fräizäit awer ass hien Acteur. Ugh, I feel like I could die. Jo, do muss mer elo eppes maachen, wann dee elo wierklech do um Stierwe läit. Oh, gesäit awer nach eenegermoosse gutt aus. Jo, wat mer hei zum Beispill kënne kucken, dat ass ganz flott. Voilà, do kann ee lo kucken, ob en nach e Pupillereflex huet. Jo, en huet en nach, hein. De Roboter reagéiert op verschidde Reizer vu baussen a ka vun enger Statioun aus kontrolléiert ginn. Sou kann ee verschidde Krankheetsbiller noahmen. Ah voilà, elo huet en den Ziddere krut. Dat wär zum Beispill een, deen eng epileptesch Kris mécht, dee géing eppes esou man, ne? D'Maschinn ass esou gebaut, dass de Student verschidden Ënnersichunge kann duerchféieren. Do kann een och da mam Laryngoskop hei eragoen. Voilà, hei gesinn ech elo d'Epiglotte. Voilà, hopp, hei gesinn ech de Keelkapp. Do, hopp, da sinn d'Stëmmbänner. An hei kann ee grondsätzlech vill Saachen domat man. Hei kann een Wachs druleeën, et kann en och punktéieren op deene verschiddene Plazen, et kann en intubéieren. Wann en eng Häerzrhythmusstéierung mécht, kann en e Coup mat engem Defibrillateur ginn, also e gudden Elektroschock fir d'Saach erëm un d'Goen ze kréien. An dann kann en eng Blosesond setzen an dann kann een och esou eng e Baxter an d'Schank eraleeën. Dat ass eppes, wat heiansdo gemaach gëtt bei Traumapatienten, déi vill geblutt hunn, fir erëm Flëssegkeet bäi eranzebréngen. Dat heescht, dat ass elo fir d'Bachelorstudenten, awer net nëmmen, dat ass fir sämtlech Infirmiersberuffen och, an notamment déi, déi vill hei schaffen, dat sinn déi, déi d'Spezialitéit Anästhesie-Reanimatioun maachen als Infirmier. Also do géif dann eebe elo en Enseignant respektiv en Techniker dann eebe sëtzen, déi dann eebe sech ukucken, wat am Raum selwer eebe stattfënnt, wann den Szenario leeft, a wou dann den Enseignant sech kann Notizen huelen herno fir den Debriefing, fir dann eebe Saachen unzeschwätzen, déi vläicht net esou ideal gelaf sinn am Szenario. Fir de Fall, dass dës flott Apparaturen alleng nach net Grond genuch sinn, fir hei op der UniLu säi Medizinstudium unzetrieden, hu mir de Professer gefrot, wat et nach fir aner Grënn ginn, hei zu Lëtzebuerg ze bleiwen. Dat ass eng ganz gutt Fro. Merci, dass de se gestallt hues, well d'Äntwert ass ganz einfach. Wat hues de léiwer? Sëtz de léiwer an engem Sall mat 33 Copinen a Copainen Oder sëtzt de léiwer an engem groussen Amphitheater mat 400 Studenten? Ech mengen, den Ënnerscheed ass jo ganz kloer. Du bass wéi an enger décker Lycéesklass, hues en direkte Kontakt mat all Proff, kanns em Froe stellen. Dat heescht och, wa mol een e bëssen a Schwieregkeete kënnt, da kann een deen een oder den aneren awer och nach opfänken, wann een mol e bësse mat em schwätzt a kuckt, wou de Problem ass. Zweete Punkt, deen interessant ass, dat ass justement d'Stagen. Dat ass eppes, wat se am Ausland net an där Form ubidden an den éischten 3 Jor. Déi drëtt Saach ass, dass mer och vill investéiert hu fir sougenannt Simulatiounstraining. Dat ass eben, fir dass d'Studenten eng ganz Rei Saachen op Mannequinen oder op Computeren léieren, ier dass se et fir d'éischt Kéier un engem Patient maachen. An dann hu mer och eng ganz Rei Saachen online. Do hu mer eng ganz Rei Textbicher vun der Firma Elsevier, wou déi meeschte wichteg Textbooken derbei sinn fir déi fir déi verschidde Spezialitéiten. Mer hunn esou en Anatomiesdictionnaire, mee mat 3D-Biller. deen d'Studenten och doheem kënne kucken oder wa se am Zuch sëtzen op engem Handy ofkucke kënnen. Ech mengen, dat sinn alles Moyenen, déi am Ausland net därmoosse bestinn. Ma eist Land ass awer bekanntlecherweis och net perfekt. Jo, wann ee mam Auto fiert zu deene schlechte Stonne kënnt een net gutt derduerch. Wéi laang, wéi laang soll ech nach duerchhalen? Jo, bis dass en opsteet.